Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Elhamdülillah. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Elhamdülillah. 86 yıllık esaret bitti. Allah'ın hamdolsun. Elhamdülillah. Baba yaş kaç? Sen yokkenden beri esaret altındadır baba. Ben hiç yoktum. Sahaben okunmuyor muydu bu? Baba okunuyordu da. Ah babacığım, ah babacığım. Ah babacığım, ah babacığım. لأول مرة وعود من هذا المكان يعني قد صادق Hasbunallahu ve ni'mel vekil ve la havle ve la kuvvete illa billahi'l aliyyil azim. Hasbunallahu la ilahe illa huve aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Hasbunallahu ve ni'mel vekil ve la havle ve la kuvvete illa billahi'l aliyyil azim. Hasbunallahu ve ni'mel vekil ve la havle ve la kuvvete illa billahi'l aliyyil azim. Hasbunallahu ve ni'mel vekil ve la havle ve la kuvvete illa billah. Hasbunallahu ve ni'mel
Allahümme Rabbe hazir daveti tamme ve salatil kaime ati seyyidina Muhammedin ve seyyidina Hazreti terafiyetel aliye ve asli makamil Muhammedin el-zibatte inneke la tehlikul mi'at ve nahnu neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidina Muhammeden abduhu ve resuluhu fazila billahi rabba ve bil İslamı dina ve bi Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve sellem Resulü ve nebiyye. Fatiha Allah'ım. Abi neredesin İhsan? Elhamdülillah.